Tsis yog hais tias tim koj los yog hais tias tim kuv, twb vim yog hais tias lub neej txom nyem es thaum kawg kuv thiaj tau dhau mus ua luag txij luag nkawm lawm tiag tiag. Kuv tus me txiv siab zoo, tus me neeg kuv ib txwm nco. Nyob zoo tag nrho ib tsoom me tub ntxhais npoj cov niam cov txiv sawv daws, es zoo siab ntau hais tias peb sawv daws rov qab tau ncua lub caij lub nyoog rov qab mloog dab neeg ib zaug ntxiv. Es nco ntsoov hais tias kuv tsuas yog tham dab neeg sab sij huam txhij maim tiam tshiab no, zoo ib yam li kom hais tias cov teeb meem tau tshwm sim ua ntau zus, es kuv yuav muab coj los tham ua dab neeg sab sij huam rau peb sawv daws tau mloog. Yog hais tias koj yog ib tug neeg nyiam mloog dab neeg dab, dab neeg txaus ntshai, kuv tshooj no kuv tsuas yog hais tias tham txog lub neej tu siab es nyob rau tiam no. Es yog li peb sawv daws leej twg nyiam mloog dab neeg thiab nyiam noog lub sij hawm kom hais tias peb laj laj nyob, es thaum kom hais tias peb mus pw txaj peb tau mloog dab neeg los yog hais tias mloog sab sij huam es txoj kev tu siab kom lub caij lub nyoog tsis txhob ntev ntev. Es thov caw peb sawv daws los mloog koom saib kuv yuav muab tus muam no txoj kev txom nyem coj los tham saib yuav tu siab npaum li cas. Puag thaum ub, muaj ib khub niam txiv, nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab kawg nkaus. Tiam sis kuj tu siab ntau hais tias tus txiv kuj yog hais tias yug rau ib tsev neeg txom nyem, thiaj tau yuav poj niam los ua txij ua nkawm. Tseem siv muaj ib xyoos tus txiv thiaj tau hais rau tus poj niam hais tias, me koj niam, kuv coj koj los nrog kuv nyob es kuv ua ib lub neej txom txom nyem kawg nkaus. Ib pluag qab los tsis nrog luag muaj noj, ib daim zoo nav los tsis nrog luag muaj, es koj puas yuav xav li cas rau kuv lub neej me koj niam? Tus poj niam thiaj tau seev mus rau tus txiv hais tias, me koj txiv, txawm hais tias lub neej yuav txom nyem npaum li cas, tsuas yog hais tias koj hlub hlub kuv xwb ces cia kuv mam li peem tsheej nrog koj siv zog khwv, es kom muaj ib hnub twg ib lub neej kom caum cuag luag me koj txiv. Thaum ntawd tus txiv lub me kua muag poob nthav, nws saib loo nws poj niam lub me ntsej muag luag ntxhi, nws thiaj tau xav loo hais tias, ab, ua cas xij maim no luag tej twb muaj nyiaj muaj txiag tag, es tseem tshuav kuv txom nyem ua luaj li. Kuv kuj yog ib tug tub hluas muaj poj niam tshiab tshiab heev. Thaum kawg hais tias kuv tsis tau muaj txij tsis tau muaj nkawm, kuv yeej siv zog khwv tag nrho kuv lub peev xwm. Es yog ua li cas tiag kuv lub neej pheej tsis txawj sawv li, los yog hais tias tim kuv txoj moo los yog hais tias tim kuv niam thiab kuv txiv wb daim xwm kab es teeb tsis zoo, es wb thiaj tau ua lub neej poob qab tag. Kuv thiaj hais rau kuv poj niam hais tias, me koj niam, txawm yuav txom nyem npaum li cas los xij os mog, ntshe tej zaum yog wb txoj moo es wb thiaj tau sib tau nyob ua ib ke, es lub neej pheej txom nyem zuj zus mus. Tiam sis kuv ntseeg tau hais tias yuav muaj ib hnub twg wb lub neej yuav caum cuag luag xwb os. Thaum ntawd tus me leej txiv thiaj tau puag kiag tus me poj niam khooj ntshis rau hauv nws lub xub ntiag. Tus txiv yeej kho siab kawg nkaus, tej zaum hais tias ntshai txoj hmoo tsis tsuj thiab, es xub xub ua rau tus txiv paub lawm. Tus txiv yeej paub zoo hais tias ntshe tej zaum rau tom ntej no ntshe khub me niam txiv ua nkauj ua nraug sib hlub tshaj plaws, es thiaj tau sib sau los ua txij ua nkawm. Ntshe yuav muaj ib hnub twg yuav tau plam plhuav nyias mus nyias lawm tiag tiag. Ntshe tej zaum yeej yog muaj dab mooj los yog hais tias muaj dab qhia thiab. Ua cas lub hlis no tus txiv kho kho siab kawg nkaus. Tus me poj niam yeej xav ntsoov hais tias, ab, me koj txiv, ua cas wb ua neej los tau ib xyoos no twb tsis tau muaj ib zaug koj coj txawv txawv, es ua cas los rau hli no es kuv nim ntsia koj lub me ntsej muag nim liab plaws, zoo ib yam li koj tshwm sim muaj ib qho teeb meem twg loj loj kawg nkaus, es yuav ua rau koj ntshai ntshai me koj txiv. Thaum ntawd tus txiv thiaj tau xav loo hais tias, koj niam, tsis ua li cas li os. Ntsia tej zaum lub hlis no kuv tsis xis neej tej huab cua txias tsis zoo thiab, es thiaj ua rau kuv zoo ib yam li muaj ntsis ib ceeb muaj ntsis ib ntshai os. Tus me poj niam kuj tsis ntaus nqi li cas txog lub caij kws hais tias mus dob teb npleg. Tus txiv thiaj tau mus nrog tus leej niam dob teb npleg puag saum roob kws hais tias nyob kim ntsug deb lub zos deb kawg nkaus li. Nyob rau xij mais thaum no teb chaws kuj muaj qee lub zos kuj txom nyem, kuj yog hais tias tsis muaj nyiaj. Koj txawm khwv npaum cas los koj lub teb lub chaw yog hais tias nyob npuas hav zoov nuj txeeg, ces koj yuav yog ib cuab Moob nyob rau ib lub zej ib lub zos kws hais tias nyob tau twb twb cuab kho kho siab heev. Lub caij lub nyoog khub niam txiv no mus dob teb npleg los yog hais tias mus txiav taws, nyob puag saum roob ntsia mus pom puag tim tej ntav toj, tej qab zeb qab tsua dawb pis paug, tej qab ca qhuav qhawv, tej me nas me noog nim cuab suab quaj kho siab zim. Ua cas tej me nas me noog puj daum, me nas me noog iab hau tshwm sim quaj puag tim tej tsob ntoo loj loj kws hais tias tej nplooj zeeg tag pom tej ceg dawb paug qhuav qhawv. Khub niam txiv no ua neej tshiab tshiab ces yeej kho kho siab kawg nkaus. Koj ntsug kuv mus ib qho los kuv nim nco koj ib ncua. Koj nim tsav kuv mus deb lawm zuj zus, kuv nplooj siab nplooj ntsws nim nco nco koj tsis txawj tag. Nyob li hmo no nkawd ob leeg thiaj tau mus dob teb npleg tag rov qab los tsev. Tus leej txiv thiaj hais tias, Ob, me koj niam, tshaib plab heev, es koj mus ib qho mov rau wb noj tag ib mam li mus da dej ib mus pw os. Tus me poj niam kws hais tias nws nkauj tshav qaib nraug tshav noog, tus neeg ib txwm nco ib txwm hlub tshaj plaws. Tus poj niam thiaj tau mus ua mov noj tag nrho, nkawd ob leeg thiaj tau mus pw txaj. Tus txiv thiaj tau hais rau tus poj niam hais tias, Koj niam, es yog koj tsis xav li cas no, wb twb ua neej los tau ib xyoos ntau no, ib lub neej txom txom nyem kawg nkaus, ib pluag qab tsis nrog luag muaj noj, es koj tsis xav li cas no ces cia kuv mus nrog lawv ua lag ua luam puas tau? Tus poj niam kuj hais tias, Ub, koj txiv, koj hais li ko los yeej yog kawg, es tiam sis koj hais li ko es koj yuav mus ua lag luam qhov twg os? Thaum ntawd tus me leej txiv los kuj tsis qhia thiab hais tias nws mus ua khoom txhaum cai. Tus poj niam kuj hais tias, Koj txiv, kuv xav hais tias zoo dua koj coj kuv wb mus ua mab ua suav mus ua nyab laj zog, txawm hais tias ib lub hlis tau tsawg tsawg xwb los tsuas yog hais tias ib co los kho tau ib lub neej koj txiv. Lub sij hawm ntawd tus me leej txiv thiaj tau sw ib suab hais tias, Koj niam, kuv xav hais tias txoj kev ua zog, txawm ua ua tuag kiag los lub neej tsis nrog luag sawv. Kuv xav hais tias koj ua niam los koj kuj siab loj thiab es koj ua lub siab dav, es cia kuv caum kuv cov phooj cov ywg mus ua lag ua luam ib ntus saib ib lub neej puas nrog luag sawv os. Lub sij hawm ntawd tus me poj niam kuj tsis paub hais tias tus me leej txiv es yuav mus ua luam txhaum cai, vim hais tias lub caij lub nyoog tau ntev kawg nkaus los rau lub hlis no, tus txiv lub ntsej lub muag txawv txawv kawg nkaus, tiam sis cov tub ntxhais hluas ces yeej tsis paub txog hais tias yuav muaj teeb meem tshwm sim los rau tus kheej. Kuj tsis nco hais tias yuav muab coj los kim los muab coj los kav thiab, es lub caij lub nyoog ntawd kuj tsis tau mus saib yaig thiab ces tseem xav hais tias tseem hluas hluas heev es yuav tsis muaj teeb meem dab tsi thiab no. Ub, lub caij lub nyoog ntawd khub me niam txiv nkauj tshav qaib nraug tshav noog thiaj tau sib sib hais ib pliag ntshis. Tus txiv yeej txiav txim siab lawm tiag tiag, vim rau qhov hais tias lub neej txom nyem lub neej tu siab yuav tau poj niam los ib ce khaub ncaws tshiab los tsis nrog luag muaj hnav, ib pluag qab los tsis nrog luag muaj noj. Txawm khwv ib lub hlis dhau ib lub hlis, ib xyoos dhau ib xyoos los tsuas yog hais tias pom tej qoob tej loo, tsuas yog hais tias pom nplej pom pob kws xwb, es twb tsis pom ib npij ib xus qhov twg coj mus yuav noj yuav haus. Txoj kev tu siab txoj kev txom nyem twb vim yog hais tias tus txiv coj los ua txhaws rau tus poj niam. Khub me niam txiv no sib hlub kawg nkaus, zoo ib yam li ib nkawm noog nuj los noog niam es nws yuav ya ntab yuag yees mus tso puag tim tej ntav toj es yuav mus ntxais paj hmab paj ntoo. Thaum kws hais tias lub cuaj hli ntuj es suab kab suab noog niam quaj ntshoo qees puag pem tej ntav toj. Tus poj niam no yuav tus txiv no los tau ib xyoos ntau, tus txiv ne hlub hlub tus poj niam tshaj plaws. Txhua txhua hmo tus txiv yeej puag pw, txhua txhua hnub mus ua hauj lwm txawm hais tias sab npaum li cas, yuav nto hws npaum li cas los tus me txiv nyiam cev tes nuag mus so tus me poj niam tej hws, nyiam hais lus luag ntxhub ntxhi rau tus me poj niam. Sim me neej no tau ib tug txiv hlub yus tshaj plaws, zoo ib yam li lub ntiaj teb no tshwm sim tshiab khiv rau yus ib leeg, zoo ib yam li txoj kev tu siab puag thaum ua me yau loj hlob li no, yus tshwm sim hnov qab tag lawm tiag. Tiam sis ib tsoom me phooj ywg sawv daws, cov niam cov txiv, cov muam phauj muam npawg, peb neeg nyob rau hauv lub qab ntuj no, yog hais tias koj muaj ib tug poj niam hais tias, los yog koj muaj ib tug txiv neej hais tias hlub hlub koj kawg nkaus, Ntshai tej zaum yog tsis muaj nws lawm tsis paub hais tias xyov koj puas yuav ciaj sia. Tiam sis kuv ntseeg tau kuv tus kheej lawm hais tias, yog sim me neej no kuv muaj ib khub nkauj tshav qaib ntsaug tshav noog hlub kuv tshaj plaws, es yog tsis muaj nws lawm, es xyov lwm tus puas yuav hlub yus tiag. Ntshai thaum kawg yuav txiav txim siab muab yus me cev ntaj ntsug qaug li nthi mus ua ib pawg av, es nco ntsoov lwm tiam xam phaj kom muaj ntaub muaj ntawv tseg, es rov qab sib sau los ua txij ua nkawm tiam ob. Tiam sis txawm yuav xav npaum li cas los yeej ua tsis tau txawv lub siab ntshaw. Lub caij lub nyoog ntawd tus txiv thiab tus poj niam nyob nyob tau ib ob hnub nkaus, tus txiv thiaj tau txiav txim siab caum cov phooj cov ywg mus luaj nuj luaj nqi, txais nuj txais nqi, thiab tau caum lawv mus ua lag ua luam. Hnub no tus txiv yuav sawv kev, tus poj niam kuj hais tias, Me koj txiv, es koj yuav mus ua lag ua luam rooj teb twg? Es ua ciav koj mus es koj tsis coj dab tsi li, koj tsuas yog hais tias nqa ob peb cev khaub ncaws xwb os. Tus me leej txiv thiaj rau tus me poj niam hais tias, Ub, me koj niam, kuv yuav mus ua lag ua luam ntuj deb kev yaj ncua, yuav mus rau puag pem Suav teb. Yog hais tias koj nyob no los, es thov koj nco nco kuv nawb mog. Kuv mus li ob peb hnub xwb ces kuv yuav los lawm. Tus me leej niam kuj tsis paub hais tias tus me txiv ne es tus me neeg yus hlub tshaj plaws, es yuav mus ua hauj lwm dab tsi thiab kuj tsis nco mloog. Twb vim txoj kev txom nyem lub neej tu siab es tus txiv thiaj tau uv coj los txhaws rau tus me neeg nws hlub tshaj plaws nyob rau tiam no. Thaum ntawd tus me poj niam pom tau hais tias, ub, tus me txiv yuav sawv kev tiag tiag, lub me kua muag ntwg si, zoo ib yam li nco nco tus poj niam heev yeej tsis xav mus hlo li. Tiam sis ua tsis tau li cas, tus me txiv lub me kua muag txawm sim poob thav ib sab kaum muag. Tus me poj niam thiaj tau cev loo tes mus so kiag hais tias, Me koj txiv, tsis txhob quaj quaj mas, koj mus kiag kiag tsuag tsuag li ob peb hnub koj rov qab los. Kuv ho tseem ncu lub caij lub nyoog tos ntsoov koj rov qab los nrog kuv nyob me koj txiv. Koj puas paub hais tias kuv yuav koj los tau ib lub xyoos ntau no, koj yeej hlub hlub kuv kawg nkaus. Es hnub no koj yuav mus ntuj deb kev yaj ncua, es koj puas paub hais tias kuv nplooj siab nplooj ntsws niam kho siab zim, es niam mob tswj ua aws ua vaj ua vus me koj txiv. Thaum ntawd tus me leej txiv kuj hais tias, Me koj niam, nco ntsoov kuv nawb mog. Kuv mus zaum no kuv tsuas yog hais tias mus khwv nyiaj khwv txiaj coj los txhawb ib lub neej, es ua siab ntev tos kuv ua mog. Nco ntsoov hais tias tiam no koj yog tus kuv hlub tshaj plaws. Kuv mus tsis ntev ib ob hnub xwb ces kuv los lawm. Kuv mus los kuv lub cev lam mus xwb, kuv lub siab lub ntsws tseem puab tsawv koj me koj niam. Khub me niam txiv sib sib tham li ntawd tag nrho, tus me txiv thiaj tau leem loo tshais tsuam tsawv rov qab mus rau puag txoj kev deb, ntuj deb kev yaj ncua. Tus me poj niam ntsia ntsoov tus me txiv ev tsawv ib ce khaub ncaws, nqa tsawv ib lub hnab suab pob, tau taug kev mus lawm zuj zus tiag tiag lawm. Tus me poj niam lub me kua muag ntwg si, nco nco tshua tshua txog tus me txiv hlub hlub yus heev. Ub, ua cas ua txij ua nkawm tau ib xyoos ntau no, pom tau hais tias hnub no txawv txawv kawg nkaus. Tus me poj niam los lub siab yeej ntxhov li nyog zoo ib yam li tshwm sim muaj tsawv ib thooj khaub los yog hais tias ib thooj pa. Ub, ua txij ua nkawm los tau ib xyoos ntau no, pom tau hais tias hnub no txawv tiag tiag, kho siab tiag tiag li. Tiam sis kav liam ua ib siab nyob tos lawm xwb. Tus me txiv thiaj tau nrog cov phooj cov ywg mus ua lag ua luam txhaum cai. Lub sij hawm ntawd nws kuj yog hais tias txom nyem thiab mus luaj nuj luaj nqi, mus txais cov phooj cov ywg li nyiaj mus nrog lawv ua lag ua luam thaum ntawd. Ub, txoj moo los kuj tsis muaj thiab. Lub sij hawm ntawd nkawd sawv daws thiaj tau mus muab khoom tag es yuav muab xa mus rau puag saum Suav teb no, es yuav mus ua lag ua luam kom tau nyiaj. Txoj moo los kuj tsis muaj thiab. Nkawd kuj tau mus dhau ib lub zos kws hais tias kuj tau muaj cov niam cov txiv tau pom hais tias muaj cov neeg txawv txawv kawg nkaus, tshwm sim hla hlo lawv lub zos mus. Ntuj los nag xuj xuav, cov Hmoob hauv zos kuj pom tau hais tias ub, ua cas muaj peb tug hluas txawv txawv kawg nkaus, ib leeg tshwm sim nqa tsawv ib lub hnab es mus dhau puag pem hauv zos no mus lawm. Thaum ntawd cov Hmoob hauv zos thiaj tau hu xov tooj mus rau tub ceev xwm. Tub ceev xwm thiaj tau tuaj saib, ub, ua cas tshwm sim pom peb lub neev taw tsis tso khau, pom kiag tej neev taw tsuj kiag hauv av ua niag qawj qees neev taw zis zog xwb. Thaum ntawd tub ceev xwm paub tau hais tias ntshe tej zaum peb tug no yog peb tug neeg kws hais tias ua lag ua luam txhaum cai. Tub ceev xwm maj mam soj qab taug lw, thiaj tau hu xov tooj ib qho tas ib qho, ib ntus tas ib ntus. Txoj moo los kuj tsis muaj, nkawd sawv daws thiaj tau mus txog ncua ib txoj kev loj. Nkawd thiaj tau taug taug kev mus txog ncua ib txoj kev lem. nkawd tab tom lem loo mus dhau kiag ib lub roob dhau ib lub hav. Cov neeg kws hais tias ua tub ceev xwm nyob puag tim kev loj no nkawd kuj pom tau hais tias muaj peb tug neeg tab tom taug kev puag tim ub. Nkawd thiaj tau khiav caum qab hauv xov tooj muaj ib txhia neeg tav kev. Ub, lub caij lub nyoog ntawd nkawd peb leeg kuj pom tau hais tias zoo ib yam li txhiab txhiab pob tw kawg nkaus, tiam sis kuj tsis nco dheev hais tias muaj neeg saum lawv qab taug lawv lw. Nkawd mus mus ub txog ntua puag saum dawm, tsuas siv muaj ib pab tub ceev xwm thiaj tau muab lawv txhom muab lawv ntes puag saum roob no. Ub, thaum ntawd tub ceev xwm ntes tau kiag pab me neeg ntawd ces tu lub siab ntsho lawm lauj, zaum no ces zoo ib yam ib lub ntuj tsuas siv tsaus ntuj nti rau lawv lawm tiag tiag. Thaum ntawd tus me poj niam, tus me neeg nws hlub tshaj plaws nws tus me txiv, tsuas siv raug lawv ntes tiag tiag. Thaum ntawd tus me txiv nim xav loo hais tias, ab, me koj niam, me koj niam, lub me neej poob qab, lub me neej txom nyem, es kuv twb xav hais tias kuv yuav tawm rooj li plaws es mus nrhiav nyiaj nrhiav txiaj coj los pab kuv me poj niam thiab pab kuv lub neej mus yav tom ntej. Es ua cas hnub no kuv txoj hmoo yuav phem ua luaj li, ntshai yuav tag tiam me neej no es kuv tsis tau pom koj ib zaug ntxiv lawm os. Tus me txiv lub me kua muag ntwg si ntsej muag liab plaj, nws yeej paub zoo hais tias nyob rau ntawm nws tus kheej ib sim neej yuav tsis tau pom nws nkauj tshav qaib nraug tshav noog ib zaug ntxiv tiag tiag li. Thaum ntawd tub ceev xwm thiaj tau muab lawv coj mus rau puag nram nroog loj. Ub, lub sij hawm los tau li tsib hnub nkaus, tus me poj niam tos tos ib hnub dhau ib hnub, nim zaum tsawv pheeb tsawv ntawm qhov rooj, nim ntsia ntsoov txoj hauv kab txoj hauv kev, es saib puas yuav pom nws tus me txiv tus nws hlub tshaj plaws es yuav rov qab los nrog nws nyob ua ib ke. Tos tos npaum li cas los yeej tsis pom los li. Tau tsis ntev pes tsawg, kuj tau hnov li cas hais tias muaj ib pab neeg tsuas siv raug tub ceev xwm ntes lawm tiag tiag. Tus me poj niam nws kuj tau hnov thiab, tiam sis nws kuj tsis faj hais tias tej zaum es ntshe yuav yog nws tus txiv thiab. Tos tos tau li kawg tias xya yim hnub rau tom qab no, tus poj niam yeej kho kho siab kawg nkaus. Tau lub sij hawm ntawd nkawd thiaj tau hais lub npe tawm hais tias cov neeg raug ntes lub npe hu li no li no. Ub, tsuas siv raug kiag tus me poj niam no nws tus me txiv tiag tiag lauj, lub npe xwb ib yam nkaus. Tus txij pwm lub zej lub zos kws hais tias nkawd tau hais tawm, tsuas siv yog kiag khub niam txiv no lub zos. Tus me poj niam ces ub, tsa loo suab quaj lauj, paub zoo lawm hais tias tej zaum yuav yog tiag tiag li. Thaum ntawd ces txawm yuav xav npaum cas quaj npaum cas los ntshe tsis tau pom nws tus me txiv ib zaug ntxiv lawm. Thaum ntawd lub caij lub nyoog kuj tau ncua tau ib lub hlis tom qab no, tus me poj niam thiab cov dab laug nkawd sawv daws thiaj tau mus saib nws tus me txiv puag nram kws hais tias tsoom fwv nom tswv, kws hais tias cov tsev, kws hais tias cov neeg mus tsaug txim ntawd. Tus me poj niam mus pom ces ub, mus saib pom nws tus me txiv es nim mus khawb teb txom txom nyem kawg nkaus. Tab tom pom tus txiv hnav tsawv ib ce khaub ncaws kws hais tias zoo ib yam tam sim no es nej pom cov neeg kws hais tias mus tsaug txim nyob rau hauv nkuaj. Thaum ntawd nkawd sawv daws kuj yog hais tias nqa tau ib tsab ntawv muab coj mus fi tag rau thawj coj, nkawd thiaj tau mus saib nws tus txiv thiab tau tso nws tus txiv los ntsib nws. Ub, thaum ntawd tus txiv pom loo lub me kua muag ntwg si, txawm quaj npaum cas yeej quaj tsis tau lawm, thiab tau los txog ncua ntawm tus me poj niam ib sab. Nkawd kuj yog hais tias muab ib daim iav coj los kim thiab, tsuas yog hais tias hais lus no me me lawm xwb. Tus txiv thiaj quaj quaj rau tus poj niam hais tias, me koj niam, me koj niam, ua cas kuv yuav nco koj ua luaj li es kuv nim tuaj nyob tau ob lub hlis ntau no. Ntshe tej zaum kuv xav hais tias koj tsis paub txog hais tias kuv twb tuaj zoo li no lawm. Tus txiv quaj quaj kawg nkaus, tus me poj niam kuj hais tias, me koj txiv, kuv yeej tsis paub hais tias koj yuav mus ua lag luam zoo li no. Yog kuv ntxov paub hais tias zoo li no, ntshe tej zaum kuv yuav tsis tso koj mus. Es ua ciav koj tsis qhia kuv thaum ntxov es los txog hnub no, es kuv yuav ua li cas ua neeg nyob es yog tsis muaj koj? Tus txiv quaj quaj kawg nkaus hais tias, me koj niam, tus me neeg kuv hlub, ntshe tej zaum yog tim ib txoj kab los yog hais tias tim ib txoj moo, es wb ua txij ua nkawm tsis kawg es thaum kawg kuv thiaj tau ncaim koj mus. Es koj txhob quaj nawb mog, koj tseem hluas hluas heev, koj tsij mus npaj koj lub neej mus yav tom ntej nawb mog, koj tsis txhob tos kuv lawm. Ntshe tej zaum tag tiam no es kuv yuav tsis tau rov qab los ntsib koj ib zaug ntxiv lawm mog. Es koj tsis txhob quaj, es koj xav hais tias kuv thiab koj zoo ib yam li kuv twb tuag lawm mog. Tus poj niam pom tau hais tias ub, ua ciav yus tus me txiv tsuas yog ib tug txiv neej yawg, Tiam sis ua cas lub me kua muag tsis sib poob ua sib laub sib lug zoo ib yam li tej dej nag. Nws paub tau hais tias nws tus txiv nco nco nws thiab quaj quaj kawg nkaus. Txawm hais tias nws tsis xam txog nws tus txiv, nws xam txog nws tus kheej xwb ces nws yeej paub zoo lawm. Es tsoom me phooj ywg sawv daws, txawm tsis hais leej twg, txawm hais tias yog hais kiag tus kheej los ntshai tej zaum yus haj tseem mob siab tshaj, ntshai tej zaum haj tseem ua rau yus lub plawv yuav luag ntse. Thaum ntawd lub caij lub nyoog ntawd nkawd ob niam txiv sib sib tham li ntawd tag, tus txiv yeej tu moo hais tias koj mus es koj txhob tos kuv lawm tiag tiag, koj txawm tos kuv npaum li cas los ntshai kuv yuav tsis los lawm. Es koj nyob koj tseem hluas hluas heev, es mus yav tom ntej txawm hais tias muaj ib tug tub hluas ib tug yawg ntsauj qhov twg tuaj nrog koj tham los koj txhob txaj muag, es tsis txhob ncua koj lub sij hawm tos kuv lawm. Koj cia li npaj es mus peem tsheej, es mus ua luag ib tug poj niam tom ntej nawb mog. Es yog hais tias koj nyob muaj ib tug txiv neej twg, es kws hais tias nws xaiv koj, thiab kws hais tias nws ntshaw tsaug koj no los koj txhob txaj muag nawb mog. Es koj cia li mus npaj koj lub neej os. Tus txiv thiaj tau tu moo thaum ntawd. Lub sij hawm twb dhau li 30 nas this, lub caij lub nyoog kuj yog hais tias dhau sij hawm lawm. Tus txiv thiaj tau rov qab mus rau puag tom lub tsev kws hais tias tsaug txim ntawd. Tus poj niam thiaj tau rov qab los rau puag pem tsev no. Tus poj niam quaj quaj tau li peb lub hlis txwm nkaus, thiaj tau ib siab lawm hais tias txawm quaj npaum cas los nws tus me txiv yuav tsis rov qab los ib zaug ntxiv lawm. Ub, sim me neej no ua niam txiv nyob sib hlub tag npaum ntuj no, yog hais tias sib ncaim sib ntsug lawm ces yeej mob lub siab lub ntsws ua neeg ntxhov li nyo ua vaj ua vug. Tsis paub hais tias tsam tom ntej no es yus mus tau ib tug es puas yuav hlub yus npaum ntawd. Ntshai ib tsam lam mus tau ib tug es muab yus ntaus ua nuj ua mog es yuav ua cas ua. Sim me neej no nws tus me txiv yog ib tug kws hais tias nws khuv xim tshaj plaws. Nws tau cog lus rau lub ntuj daim av hais tias yog lwm tiam muaj tiag nws rov qab peem tsheej, rov qab los ua nws tus txiv ib zaug poj niam nyob rau tiam tom ntej. Es nyob rau tiam no nws xav hais tias txoj kab txoj kev mus tsis kawg los tseem tshuav nyob rau lwm tiam es yuav mus xam phaj kom muaj ntaub muaj ntawv, es kom muaj ib lub npe nyob rau daim ntawv nyiaj keeb puaj txwm ntawv nyiaj, es kom sib hlub mus kom tag ib tiam es nyob rau tiam tom ntej. Lub sij hawm tsis ntev tus poj niam thiaj tau dhau rov qab mus yuav ib zaug txiv zaum thib ob. Yog li ib tsoom me phooj ywg sawv daws, txoj me no kuj yog hais tias ib txoj luv luv kawg nkaus. Es yog li ntawd kuv tsuas yog hais tias muab coj tham tso tseg txij no xwb. Es suav txij thaum kws hais tias nws mus ua neej lawm ces ntshe kuv yuav tsis tham txog ntxiv lawm. Es yog li kuj ua tsaug ntau nej sawv daws tau ncua lub caij lub nyoog muaj nuj nqis kawg nkaus los koom mloog. Es yog tsis xav li cas no los kuj pab txhawb nqa kuv thiab. Es kuv tsuas thov kom nej sawv daws los mloog dab neeg, es kom nej sawv daws muaj dag muaj zog nawb mog. Es yog li ntawd peb sawv daws mam rov qab sib ntsib dua lwm zaj.